Һаумыһығыҙ! Сәләм каналында Хайбулла яңылыҡтары. Улар менән һеҙҙе мин Физалия Юлчурина таныштырам. Бөгөнгө темалар хаҡында ҡыҫҡаса. Яҙғы ташҡын яуаплылыҡ талап итә. Хайбулла районында ошо мәсьәләне тикшереү буйынса команда штаб күнекмәләре үтте. Үткәнен белмәгәндең киләсәге юҡ. Мәнбәт ауылы китапханаһы «Киләсәк быуындар белһен һәм хәтерләһен» исемле имиджлы район конкурсы сиктәрендә «Ҡартатайым котелогы» исемле театрлаштырылған тамаша күрһәтте. Гүзәл заттар тормош биҙәге. Хайбуллалар халыҡ-ара ҡатын-ҡыҙҙар көнөн билдәләне. Күп балалы ғаиләләр илебеҙ терәге. Район мәҙәниәт йортонда 5 һәм 10 да күп бала тәрбиәләүсе әсәләргә әсәлек даны миҙалы тапшырылды. Район республика конкурстары лауреаты Вәзәм Һуҡмашәле 10 йыллыҡ юбилейын билдәләне. Хайбулла районында яҙғы ташҡын осоронда йәлеп ителеүсе хеҙмәттәрҙең һәм көстәрҙең әҙерлеге тикшерелде. Ташҡынға ҡаршы комиссия ултырышында техниканы ҡарауҙа республика учреждениялары һәм район хакимиәте вәкилдәре, комиссия ағзалары, ауыл биләмәләре башлыҡтары һәм төрлө структура етәкселәре ҡатнашты. Тулыраҡ киләһе яҙмала. Яҙғы ташҡын хәүефле осор. Уны ауырлыҡһыҙ үткәреү өсөн алдан әҙерлек талап ителә. Хайбулла районында 15 гидротехник ҡоролма урынлашҡан. Шуларҙың иң эре 5-әүһе Урал аръяғы зонаһының гидротехник ҡоролмалар бүлегенә ҡарай. Ташҡынға ҡаршы комиссия ултырышында яҙғы ташҡынға әҙерлек мәсьәләләре һәм гидротехник ҡоролмаларҙың хәүефһеҙлеге мәсьәләләре ҡаралды. Ведомстволарға ғәҙәттән тыш хәлдәрҙе иҫкәртеүгә, көстәр һәм саралар әҙерләү буйынса аныҡ йөкләмәләр бирелде. На данный момент ведется мониторинг затороопасных участков. Также ведется и запланировано чернение и распиловки льда на реках. На сегодня запланировано чернение на реке Тамалык, Мара, на реке Зилаир, около деревни Лужбаева, и также на реке Турарка, около деревни Гачева. Также мы проводим работу по созданию временных водомерных постов, также приведены в соответствии действующими. Также в целях подготовки гидротехнических сооружений к аварийному пропуску паводковых вод в 2020 году проводится мониторинг готовности гидротехнических сооружений к паводковому периоду с представителями ГКО управления по эксплуатации ГТС, ФГБУ управлением башни Водхоз, администрация муниципального района, главным сельскохозяйственных, а также арендаторами водных объектов. Ташҡынды ҡатмарлыҡһыҙ үткәреү өсөн айырыуса уның эҙемтәләрен кәметергә йәлеп ителгән хеҙмәттәрҙең һәм көстәрҙең әҙерлеге мөһим. Комиссия ағзалары быға ҙур иғтибар бүлде. Ташҡынға ҡаршы эште ойоштороуҙа 10-дан ашыу хеҙмәт йәлеп ителгән. Зона эҙләү, медицина ҡотҡарыу, автомобиль юлдары ҡотҡарыу хеҙмәте һәм башҡалар. Уларҙың һәр береһе белемле, бурыстарын яҡшы аңлай, кәрәкле ҡоралдар һәм ҡорамалдар менән йыһазландырылған. Беҙҙең зона эҙләү һәм ҡотҡарыу отрядында 5 техника бар. Оларҙың береһе ауыр техника, береһе еңел техника һәм өсәүе уртаса техника инде. Һәм беҙҙең отрядта тағыла 3 кәмә, шуларҙың 2-үе тимер кәмәләр, еңел лодочный моторҙар менән һәм 1 катамаран. Беҙ үҙебеҙ Сибай ҡалаһында торабыҙ. Отрядтың урыны Сибай ҡалаһы беҙгә 3 район һәм 1 ҡала инә. Был Хайбулла районы, Йылайыр районы, Баймаҡ районы һәм Сибай ҡалаһы инә. Беҙҙең отрядта барыһы 21 спасатель эшләй. Ошо яҙғы ташҡынға бөтә әйберҙәр, техника әҙер. Наша задача – оказание медицинской помощи в случае чрезвычайной ситуации, непосредственно оказание медицинской помощи населению на месте. В бригаде на данный момент 2 человека. 2 человека. Так у нас в Акьяре находится 3 бригады, соответственно. В случае необходимости при чрезвычайной ситуации бригады могут быть наращены. Йыл һайын яҙғы ташҡынға әҙерләнеү ул беҙҙең алдан барыла. Бында беҙҙең төрлө ҡарарҙар ҡабул ителә. Шул уҡ шартлатыу, боҙ шартлатыу эштәре лә беҙҙең ҡарала йыл һайын. Һәм һәр хәлдә беҙгә хаҡ булырға кәрәк. Яҙғы ташҡын, әйтәйек, йыл һайын беҙҙең өсөн борсоулы осор булып тора инде. Район ғөмүмән хеҙмәткәрҙәре һәм ойошмалары яҙғы ташҡынды үткәреүгә әҙер, халыҡты ла саҡырабыҙ был һорауға алдан әҙерләнеп ҡуйырға. Һәм мин уйлайым, быйылғы 2023 йылда ла яҙғы ташҡынды яҡшы, хәүефһеҙ итеп үткәреп ебәрәбеҙ дип.
Таналык һыу һаҡлағысында авария. Һыу кимәле рөхсәт ителгән норманан күпкә юғарыраҡ. Һыу ағыҙыу ҡоролмаһы боҙ менән ҡапланған. Тығынды таҙартыу эшенә ашығыс рәүештә авария бригадаһы тотондо. Бар эштәр теүәл һәм тейешенсә үтәлде. Комиссия ағзалары һәм ҡунаҡтар һыу һаҡлағыста үткән уҡыу күнекмәләрендә ҡатнашты. Улар шулай уҡ әлеге мәлдә алып барылған эштәр менән танышты. Ҡунаҡтар һыу һаҡлағыстың яҙғы ташҡынға әҙерлеген яҡшы баһаланы. Ошондай күнекмәләрҙең ғәҙәттән тыш хәлдәрҙе иҫкәртеүҙә мөһимлеген билдәләп үтте. Яҙғы ташҡындың нисек килеүен пока иҫбатлауы ҡыйыныраҡ. Шуға ла беҙ ошондай мероприятиелар йыл һайын үткәреп торабыҙ. Был мероприятиеларҙы беҙ үҙебеҙҙең һыу һаҡлағыстарҙы обслуживать иткән эшселәр өсө генә түгел, бөтөн район предприятиелары менән бергәлешеп үткәрәбеҙ. Һәм уларҙы ла яҙғы ташҡындың әҙерлектәрен тикшерәбеҙ. Улар менән бергә яҙғы ташҡынды хәүефһеҙ үткәреү тураһындағы бөтөн сараларҙы бергәләшеп отырып һөйләшәбеҙ. В рамках тренировки отработано взаимодействие личного состава эксплуатирующей организации муниципальным районным сельским поселением. Также проверено взаимодействие аварийных бригад, проверено технический состав, машины, инженерные сооружения, задворы, задвижки, водосбросные сооружения. В целом мероприятие прошло хорошо. Надеемся, что паводок пройдет благополучно, без аварии. Районыбыҙҙа яҙғы ташҡынға әҙерлек буйынса эштәр етди алып барыла. Бар хеҙмәттәрҙә үҙ бурыстарын үтәргә әҙер. Әммә тәбиғәт быйылғы яҙ миҙгеленә ниндәй һынауҙар әҙерләүен теүәл генә әйтеп булмай. Шуға күрә һәр кемгә ябай әҙерлек ҡағиҙәләрен һәр саҡ хәтерҙә тоторға һәм үтәргә кәрәк. Нурия Байғужина, Венер Тулыбаев, Яңылыҡтар хеҙмәте, Хәйбулла районы. Хәйбулла районы Мәмбәт ауылы халҡы иғтибарына үҙәкләштерелгән китапханалар системаһының киләсәк быуындар белһен һәм хәтерләһен исемле имиджлы район конкурсы сиктәрендә Ҡартатайым котелогы исемле театрлаштырылған тамаша күрһәтелде. Сарала Башҡортостандың халыҡ шағиры Сауылат Юлаев ордены кавалеры яҡташыбыҙ Ҡәҙим Аралбаев, Рәсәй һәм Башҡортостан Республикаһының атҡаҙанған мәҙәниәт хеҙмәткәре Исламидин Мәмбәтов һәм ауыл халҡы ҡатнашты. Күркәм тамашаның нисек үтеүе хаҡында киләһе материалда. Бындай театрлаштырылған тамашалар төрлө актуаль темаларға ярашлы ауылда йыш үткәрелеп тора. Бөгөнгө Ҡартатайым котелогы тип исемләнгән күркәм тамашаны күрергә бик күп халыҡ йыйылды. Был сараның авторы һәм алып барыусыһы Мәҙәниәт йорто китапханасыһы Велена Данҡыҙы Ҡайыпова. Уның балалар һәм ауыл халҡы менән берлектә үткәргән сараларына ауыл халҡы бик теләп йөрөй. Велена Дановна күп тапҡыр шундай имиджлы мероприятиелар үткәрә. Һәр ваҡыт юғары кимәлдә үткәрә. Ойоштора белә, эйәртә белә кешеләрҙе. Һәм һәр ваҡыт ошолай бик матур, тантаналы шарттарҙа үтә инде. Уның тәрбиәүи әһәмиәте лә бик ҙур был сараларҙың. Беҙгә бик оҡшаны. Уға киләсәктә уңыштар теләйбеҙ. Һәр ваҡытта ла шулай энергиялы, көслө рухлы, күңелендә патриот булып ҡалһын тип теләйбеҙ. Тамаша Бөйөк Еңгүҙең 2 йыллығы һәм махсус хәрби операцияла иле өсөн йәнен йәлләмәгән батырҙарыбыҙға арнап ойошторолдо. Сарала Бөйөк Ватан һуғышы һалдаттарына арналған халыҡ хәтере мәңгелек тип исемләнгән китап күргәҙмәһе лә эшләп килде. Күркәм осрашыу Башҡортостандың халыҡ шағиры, райондашыбыҙ Ҡәҙим Аралбаевтың махсус ошо сценарий өсөн яҙылған махсус хәрби операция үгеҙҙәренә арналған шиғыры менән үрелеп барды. Был сараға тағы ла йән һәм яңы һулыш өҫтәне. Анда ҡышыға ҡышамаҡ түгел, осоп йөрөмәйҙәр ҡоштары, йәнлектәрҙә ҡасып быҫып бөткән, янып көйгән ағас таштары. Бөгөнгө матур яҙғы ҡояшлы көндә тыуған яҡҡа ҡайтыу икеләтә ҡыуаныс беҙҙең өсөн. Һәм бына беҙҙең ата-бабаларыбыҙҙың тыуған төйәге Мәмбәттә бөгөн ҙур сара үтә. Был сара Бөйөк Еңгүҙең 2 йыллығына арналып үткәрелә. Бик күп атайҙар, ағайҙар, яуҙа ятып ҡалғандар, уларҙың яҡты иҫтәлеге бар.
Шунан исән һау кайтучылар бар, еңү менән кайтучылар. Менә улар хакында да бүген сәхнәдән һүз булачак. Безнең ошындагы урындагы һәвәскәр артистлар бик матур итеп тамаша әзерләгәннәр. Артабан тамашасылар игътибарына ошо ук авыл егете, әлеге вакытта хаклы ялда булган мәдәният хезмәткәре Исламиддин Мәмбәтовтың «Һыбайлы һәм ат дөньяһы» исемле фотокүргәзмәһен асу тантанаһы булып үтте. Ошондай сагау күргәзмәдән илһамланып, Зинира Рафикова Сайфуллина хатта шигырь иҗат иткән. Дөрес әйткән сәсәндәр, тапкыр һүзләрен әйткәндәр. Кайда бармай, нидәр генә күрмәй, ир егеткәй менән ат башы. Ир егеттең исендә югәнләнгән ат булыр, сәсән булган егеттең күкрәгендә хат булыр. Ир егеттә акыл, хуш иркенлек, ер шары саклы бөеклек, иреклек, көс һәм гайрәт, батырлык һәм матурлык. Һыбайлы ир егет үтә күпме ара, уның итегендә шул юлды һин үтеп кара. Бүгенге шул тиклем мәртәбәле сараны күреп, бөтен булган хис-туйгыны әйтеп тә бетергесез дип әйтермен мин. Чөнки менә шундай көндең матур вакытында, мәлендә безнең агайларыбыз, кустыларыбыз авылдарын онытмайынса, мәртәбәле сара үткәреп катнашулары искиткес хәл инде. Менә бу фотовыставкага килгәндә минем бер туган кустымның шул тиклем зур эше, бу өченче эше, үзенең илһамын, үзенең көсөн халып эшләнгән эше. Артабанда ошо туган иле менән, туган йорты, туган һавын эсеп, туган yerine аяк басып, үзенә көч куәт алып, менә шундый выставкаларда эшләргә уга дәрт көч биреп тора. Быга тиклем Мәмбәт авылында мен менә 100 яшәр агачлар турында оештырган инде бу выставканы инде бөтен Россия буйлап, үзебезнең Зауралье буйлап, СНГ буйлап, шул 721 яшьлек, 1600 яшьлек агачларда төшереп матур итеп халыкка күрәттем. Менә бу ат дөньяһы фотокүргәзмәһе инде ике өлештән тора менә бу выставка фотокүргәзмә инде. Беренче өлеше инде менә конный памятники Россия буйлап төшереп чыктым. Икенче өлеше инде менә үзебезнең мәдәният өлкәһендә танылган шәхесләребезне ат дөньяһы менән төшереп халыкка күрәтергә булдым. Сара һуңында қонақтар ауыл халқы менән берлектә Мәмбәт ырыуының күренекле шәхестәре истәлеген мәңгеләштерүсе тактаташка һәм бөек ватан һугышында һәлак булган солдаттарның исемен мәңгеләштерүсе һәйкәлгә сәскә һалдылар. 1 минутлык тынлык менән искә алдылар. Бындай сараларның үткәрелүе яшь буын өчен бик әһәмиятле. Чөнки улар балаларда солдаттарга карата горурлык һәм туган илгә һөю тойгыһы тәрбияләй. Физалия Юлчурина, Ямил Ибраһимов, Венер Тулыбаев, Яңлыктар хезмәте, Мәмбәт авылы. Халыкара катын-кызлар көне уңайыннан районыбызда бик күп саралар узгарылды. Район мәдәният йортында Айык авыл конкурсы сектарында Матур бул дип исемләнгән катын-кызлар форумы һәм зур байрам концерты үтте. Матур ял кисәһенә махсус хәрби операцияларга катнашучыларның якындары, күп балалы әсәләр һәм башка катын-кызлар сакырылды. Яз һулышы, наз һәм йылылык менән тулы тантаналы сараны безнең иҗади төркемдә карап кайтты. Хайбула районында катын-кызлар өчен төрле социаль проекттар булдырган. Шуларның береһе Федоровка авылының катын-кызлар өчен оештырылган Матур бул проекты. Айык авыл конкурсы сектарында үткәрелгән сарала төрле белгечләр, осталар менән очрашулар оештырылды. Гүзәл заттар, фәһемле кәңәшләр алды. Проектты йомгаклап район үзәгендә катын-кызлар форумы үтте. Авылның оста катын-кызлары кунактарга кул эшләрен, тәмле-татлы тәмлекәсләрен тәкъдим итте. Разилә Мөхәммәтянова бидәүстәр, футболкалар эшләй, бәлештәр бешерә. Күз нурларын түгеп, һөю менән башкарылган эшләр матурлыкка әйдәй, күңел күтәренкелеге һәм дәрт бирә, дип һанай оста куллы катын. Мин 3 бала әсәһе, 2 малай үстерәм, 1 кыз. Dur kızım 9 класста укый, бәләкәй 7-лә. Бәләкәй кызым 1 класста укып йөри. 2 март байрамы менән бөтен катын-кызларны ихлас күңелдән кайнар котлайм. Бу ел сәскәндә аппак бәхет, корыстай ныклы һаулык, кояш күк, елмаеп, озын-озак яшәүләрен телим.
Яҙ миҙгеле ҡатын-ҡыҙҙан башлана, сөнки ҡатын-ҡыҙ донъяға кеше бүләк итә. Уның һулышынан тормош йәшәрә, ғүмер усағы мәңге һүнмәҫ яна. Һамар ауылында йәшәүсе Ксения Каратова 5 бала әсәһе, әле 6-нсы сабыйын көтә. Балалар беҙҙең өсөн ҙур ҡыуаныс һәм шатлыҡ, тип һанай һөйкөмлө ҡатын. Күп балалы әсә әсәлек даны миҙалы менән бүләкләнде. Проживаю в Хальминском районе, село Самарское. Я воспитываю 5 детей, ждем будет 6-го. Я очень рада за эту награду. Большое вам спасибо всем. Муж в многодетной семье вырос, и сама я в многодетной семье выросла. Ну, все дети желанные. Ҡатын-ҡыҙҙарыбыҙ яҙ миҙгеле кеүек үҙҙәренең мөләйемлелеге, ихласлығы менән яҙ ҡояшындай. Байрам уларға рәхмәт, һөйөү һәм ихтирам һүҙҙәрен белдереү сараһына әйләнде. Әүҙем, хәйрия эшмәкәрлеге һәм районда ирекмәндәр хәрәкәтен үҫтереүгә индергән өлөштәре өсөн гүзәл заттар район башлығының рәхмәт хаттары менән бүләкләнде. Байрам сараһы бүләктәргә бай булды. Хуш еҫле ләлә сәскәләре менән бергә тамашасылар йәш һәм һәүәҫкәр артистар әҙерләгән йыр-моң менән тулы гөлләмәне лә шатланып ҡабул итте. Айырыуса әсәйҙәргә бағышланған йырҙар ҡунаҡтарҙың күңеленә хуш килде. Дәртле бейеүҙәр күңел күтәренкелеге өҫтәне. Сәләмдәрен һәм ҡотлау һүҙҙәрен махсус хәрби операцияла ҡатнашыусы яуғирҙар да еткерҙе. Огромное благодарность вам за помощь, которую вы нам оказываете, за любовь и поддержку. Победа будет за нами. Концерт бик оҡшаны, балалар бигерәк оҡшаны. Иҫән-һау улай ҡуғыштар бөтөп китһен, донъяларыбыҙ тынысланып китһен, Алла бирһә, күк йөҙөбөҙ аяҙып китһен. Рәхмәт бөтәһенә лә байрам менән ҡатын-ҡыҙҙарҙы ҡотлайым. Ҡатын-ҡыҙ ул сәскә кеүек, ҡояш, ямғыр һымаҡ. Наҙ һәм һөйөү күберәк булған һайын ул матурлана, нурын күберәк сәсә бара. Йорттарыбыҙ һәм ғаиләләребеҙ йәнләнә һәм йәмләнә. Ҡатын-ҡыҙҙар байрамы гүзәл заттарға ҡарата наҙлы, йылы һүҙҙәрҙе һәм иғтибарҙы йәлләмәҫкә, тағы ла арттырға өндәй. Нурия Байгужина, Венер Тулыбаев, Яңылыҡтар хеҙмәте, Аҡъяр ауылы. Хәйбулла районында күп балалы ғаиләләрҙең йылдан-йыл артыуы бик ҡыуаныслы. Айыҡ ауыл проекты сиктәрендә район мәҙәниәт йортонда халыҡ-ара ҡатын-ҡыҙҙар көнөнә арналған «Матур бул ҡатын-ҡыҙҙар» форумы үтте. 5 һәм унан да күп бала тәрбиәләүсе әсәләргә район хакимиәте башлығы Рөстәм Шәрипов әсәлек даны миҙалын тапшырҙы. Сулпан Туҡбаева 5 бала әсәһе. Ул район хакимиәте башлығы Рөстәм Шәрипов ҡулынан әсәлек даны миҙалын алды. Сулпан Әхәт ҡыҙы тормош иптәше Мансаф Мансур улы менән Хәйбулла районы Иләҫ ауылында йәшәй. Бындай оло награда һөйкөмлө ҡатынға байрам алдынан ҙур бүләк булды. 2 март алдынан бындай ҙур бүләк өсөн Башҡортостан хөкүмәтенә бик ҙур рәхмәтлемен, бик шатмын. 5 бала тиһәң бөтәһе лә ҡалай күп тиҙәр, бик күп түгел инде ул үҙенең һәр баланың урыны була, үҙ ризығы менән туа тигәндәй. Бик ҡыйын түгел, үҙләрен бер-берен ҡарашалар, бер-берен ярҙам итәләр. Беҙгә лә ҙур ярҙам, ҙур ҡыҙларҙан. Туҡбаевтар ғаиләһе 2008 йылдың алтын көҙ көнөндә барлыҡҡа килә. Мансаф Мансур улы ошо ауыл егете, ғаиләһендә баш бала була. Сулпан Әхәт ҡыҙы Мәмбәт ауылында күп балалы ғаиләнән Иләскә килен булып төшә. Һоҡланғыс татыу ғаиләлә сәскәләй матур Мәҙинә, Динийә, Әминә, Ләйсән һәм Мәликә исемле ҡыҙҙар үҫеп килә. Беҙҙең ғаилә Туҡбаевлар. Мин Мансаф Мансур улы булам. Ошо ауылда тыуып үҫкәнмен. 2004 йылғы 5 ҡыҙға атаймын. Күп балалы ғаилә булһаҡ та ауыр түгел. Үҙләренең насибы менән тыуғас, үҙләренең урыны бар. Береһе өйҙә булмаһа, икенсеһе өйҙә. Барлыҡ өй эштәрен бергәләп эшләйбеҙ. Бергәләп эшләйбеҙ. Әрһендәр эшкә. Ҡарап тормайҙар. Бешеренәләр. Беҙҙе көтөп ултырмайҙар. Хужабикә балалар баҡсаһында ашнаҡсы булып эшләй. Буш ваҡытында футболкаларға һүрәт төшөрөү менән мауыға. Ғаилә башлығы ауыл мәҙәниәт йортонда газ операторы. Йәйге ваҡытта төҙөлөш эштәре менән булыша. Тырыш ғаилә һис кенә лә тик ултырмай. Кәртә тултырып мал, умарта, ҡош-ҡорт аҫрайҙар, баҡса тултырып емеш-еләк, сәскә үҫтерәләр.
Йорт тирәһендәге эштәрҙә уларға ҡыҙҙары 9-нчы класста уҡыусы Мәҙинә менән 7-нчелә уҡыған Диния ярҙам итә. Мин беренсе баламын, мин 9-нчы класста уҡыйым, беренсе мәктәптә. Мин бейеүмен шөғөрләнәм, бәләкәй саҡтан. Беҙ өйҙә бешеренәбеҙ, выпечкалар бешерәбеҙ, һеңлеләр менән бөтәбеҙ ҙә йыйылып, әсәй менән. Мин икенсе ҡыҙ ғаиләмдә. Мин бешерергә яратам. Көн һайын бер нимә интернеттан ҡарап бешергә тырышам. Мәктәптә рукоделияға йөрөйөм, бәйләйем. Күршеләре әйтеүенсә, ата-әсәләре балалары өсөн өҙөлөп торалар. Уларҙы төрлө яҡлап үҫтерергә тырышалар. Каникул ваҡыттарында ғаиләләре менән төрлө район, ҡалаларға йөрөйҙәр, иҫтәлекле урындар менән танышалар. Атанан күргән уҡ юнған, әсәнән күргән тун бескән тигәндәй, ҡыҙҙар әсәләре кеүек аш-һыуға ла оҫта. Көн дә ғаилә ағзаларын тәмлекәстәр менән һыйлай. Шул уҡ ваҡытта улар кәртә тирәһендә аталарына ла ярҙам итеп өлгөрәләр, ти Аҫылбикә Туҡбаева. Мине улар ҙур инәй тип беләләр. Уларҙың ҡәрсәләре Роза килен булды инде беҙгә. Ҙур инәй тип өйрәттергәйне, шунан даже исеменде лә белмәйләр. Улар ҙур инәй тип кенә уйлайлар. Мин бер ишек алдында йәшәйбеҙ, быларға ҡарап торам, һәр бер ҡыҙларҙың эшләренә ҡарап ҡыуанам. Улар нимәләр генә бешермәйләр, нимәләр генә эшләмәйләр инде. Төрлө ерҙә ял итергә йөрөйләр, күмәкләп, бергәләп. Шулай улар эшкә лә Дилбер әсәһе эшкә вис өйрәтеп бөттө бөтөнөһөн. Атаһы менән һирәгерәк эләгәләр инде. Ҡыҙҙар булғас күберәк әсәһе менән кухня тирәһенән сыҡмайлар инде. Һәр бер нимәне бешерәләр, төшөрәләр, эшләйләр. Бындай татыу, ишле матур ғаиләләрҙең йылдан-йыл артыуы ауылдарға йәм өҫтәй һәм йәштәргә өлгө булып тора. Илебеҙҙең киләсәге тап ошондай ғаиләләр ҡулында. Визалия Юлчурина, Венер Тулыбаев, Яңылыҡтар хеҙмәте, Хәйбулла районы. Бәләкәй Арыҫланғол мәҙәниәт йортонда Вәзәм Һуҡмашәле халыҡ коллективының 10 йыллығына арналған матур кисә уҙғарылды. Сарала район мәҙәниәт йорто етәксеһе Илүзә Кәримова, халыҡ ижады бүлеге методисы Миңзифа Ишемғолова һәм ауыл халҡы ҡатнашты. Вәзәм шәле байрамының нисек үтеүе хаҡында киләһе материалда ҡарағыҙ. Һуҡма шәлде һуғыу бик күп тырышлыҡ, сабырлыҡ һәм татлылыҡ талап итә. Бәләкәй Арыҫланғол ауылында йәшәүсе Нурсия Суринаның был үҙенсәлекле шөғөлдө үҙләштереүенә 11 йыл. Янсурала тыуып үҫкән Нурсия Абдулла ҡыҙы бәйләнгән шәл эшенә бала саҡтан уҡ әүәҫ булһа, шәлде һуғыу эшенә тап килен булып төшкән Вәзәм ауылында өйрәнә. 2013 йылдан алып ошо шөғөл менән булышҡан уңған хужабикәнең бөгөн хатта Себер тарафтарында ла һатып алыусылары бар. Мин 5-нче класстан шал бәйләп үстем бәләкәйҙән. Интернатта йөрөгән ваҡытта уҡ дәфтәр, ҡәләм булһын тип шал бәйләй торғайныҡ. Төнөн йоҡламай инде, бала булһаҡ та. Бында килгәс, бына Сәрүәр килен беҙ ошоға әйҙәгәйне, беҙ йәһәт кенә үҙебеҙгә әйҙәп алдыҡ та шул башланыҡ. Күмәкләп 10 кеше башлағайныҡ. Шул хәҙер икәүбеҙ. Ҡайҙа район ҡуша, шул беҙ әҙербеҙ. Пенсиябыҙҙы һалып алабыҙ ҙа, дөйөт алабыҙ ҙа, йөрөйбөҙ шулай. Матур ҙа йомшаҡ та беҙҙең башҡорт шәлдәре, шәлдәр кеүек матур булһын тыуған илдең хәлдәре. Вәзәм Һуҡмашәле халыҡ клубының барлыҡҡа килеүенә Әбүбәкир ауылында һаҡланып ҡалған 100 йыллыҡ Һуҡмашәл сәбәпсе була. 2013 йылдың аҙағында ошо ауыл килене яҙыусы драматург Сәрүәр Сурина оҫта апайҙарға ошо кәсептә дауам итеү тәҡдиме менән сыға. Был үҙенсәлекле лә, еңел дә булмаған эшкә ауылдың иң тырыш, әүҙем 10 ҡатын ҡыҙы тотоноп, хатта 100 меңлек Башҡортостан президенты грантын алыуға өлгәшә. Был грантты беҙ 2013 йылда башлағайныҡ, 14 йылда тәүге шәлебеҙҙе һуҡтыҡ. Грантты 15 йылда алдыҡ. Грантты алғаста 100 меңде. Бик ҡыуандыҡ, бик шатландыҡ, сөнки ул беҙгә был эште башлап, һәйбәтләп дауам итеп китеү өсөн бик кәрәкле, файҙалы аҡсалар булды. Сөнки был грантҡа беҙгә 5 станок эшләп бирҙеләр. Күп кенә симал дебеттәр һатып алдыҡ. Башҡа документацияларға ла китте инде. Шуға һәйбәтләп ошо Вәзәм шәлен
күтәреп алып китә алдык ошо аксалар менен. Оҫталар әйтеүенсә, ысын һуҡма шәл кәзә бетенән генә эшләнергә тейеш. Уның мамығын епкә әйләндереп алғансыла бик күп ваҡыт китә. Шуға күрә бындай ҡул эштәренең хаҡтары ҡиммәт һәм һуҡма шәлдең сифатын белгәндәр генә уны теләп һатып ала. Күберәк оло йәштәгеләр һорай. Йәштәр әле асылына төшөнөп етмәйҙәр ти Вәзем һуҡма шәле халыҡ клубы ағзаһы Райхана Сурина. Иң башта 10 ҡатын йөрөгәйнек, 10 ҡатын, 2 өйгә бер станок булып бирҙеләр, ошо станоктар 2 кешегә берәү булды. Анан олар вис төшөп ҡалып бөттөләр, ошо станокларҙы һәр бер кем эшләй, үҙен өйөнә ҡайтып алды. Минең өйөмдә ошо станок эшләүе бик ауыр, 1 килограмм дәбет кәрәк был шәлләргә. Бер шәлде сағарам тиһәң, 1 килограмм дәбет кәрәк. Аны бит тәүҙә тара кәрәк, анан һуғырға кәрәк, эшкәртер кәрәк, шунан иләргә кәрәк. Иләгәндән һуң гына һуға башлайһың. Менә буйына иләгәндә сирағы итеп иләргә кәрәк, өҙөлә. Күрәһеңме ҡалай итеп мына алмашынып тора бит инде. Өҙөлә, арҡырға иләгәндә, арҡырға мына арҡырға тәбәт ала инде. Ошоноһо бушағараҡ булһа ла ярай инде. Шул 13 көндә, 14 көндә бер шәл сығарға була. Уның араһында балаҫ та һуға, покрывалар менән пряжанан инде, ана элеп ҡуйғандар олар. Пряжанан үҙебеҙсә инде хаҡ ҡуйып һатабыҙ, алыусылар була инде. Ҡыҙҙарын кейәүгә бирәләрме, шунда һорап алалар инде. Көтәсәккә бирәләр, унса ҙур хаҡты байға түләй алмай битәһәләр, бүлеп түләйҙәр инде. Матур байрамға йәм өҫтәп, ағинәҙәр коллективы бик матур сығыш әҙерләне. Баҙарҙан ҡайтып киләм бейеүе, моңло йырҙар, Нурсия һәм Райхана Суриналарҙың шәлдәре менән дефилела күрһәтелде. Сара һуңында оҫта шәлселәргә Хайбулла районы хакимиәте башлығы Рөстәм Шәрипов исеменән рәхмәт хаттары тапшырылды. Шулай уҡ ағинәҙәр коллективының барлыҡҡа килеүенә 10 йыл тулыу айҡанлы Гөлназ Ғамир ҡыҙы шәхсән бүләктәрен тапшырып үтте. Йәнсура районынан бында килен булып төштөм. Йәнсура районында 5 йәштән алып беҙ шәл бәйләнек. Бында килгәстә мин шәл бәйләүемде дауам иттем. Ләкин һуңғы йыллары инде шәл бәйләүҙе туҡтаттым. Ләкин шул шәл бәйләүҙең эшен энәһенән ебенә тиклем бик яҡшы беләм. Бик ауыр эш, бик ныҡ сабырлыҡ кәрәк, түҙемлек кәрәк, егәрлелек кәрәк был эшкә. Шуның өсөн менә был шәлселәрҙең эшен бик ихтирам итәм. Уларға һаулыҡ теләйем. Артабанда шулай эштәрен дауам итһендәр. Район республика конкурстары лауреаты Вәзем һуҡма шәле клубының шәлдәре һәм шәлселәре Бәләкәй Артланғол ауылының данын республикаға ғына түгел, тотош Рәсәй кимәленә сығарҙы. Боронғо кәсепте тергеҙеп, яңынан йән өрөсө бындай оҫталар булғанда, халыҡ шөғөлдәре онотолмаясаҡ. Физалия Юлчурина, Венер Тулыбаев, Гөлназ Сурина, Яңылыҡтар хеҙмәте, Бәләкәй Артланғол ауылы. Хайбулла районының үҙәкләштерелгән китапханалар системаһы Аҡъяр телевидениеһы менән берлектә рух яҙыуы асыҡ район шиғри телевизион конкурсы иғлан итте. Конкурсанттар һорауы буйынса бәйгенең беренсе туры 31 мартҡа тиклем оҙайтылды. Теләге булған һәр кем ҡайҙа булыуына ҡарамаҫтан видеоконкурса ҡатнашып, үҙен һынап ҡарай ала. Бәйгенең шарттарын иҫләтеп үтәбеҙ. 2025 йылғы положение буйынса бәйге бөйөк еңеүҙең 80 йыллығына арнала һәм шулай уҡ хәҙерге көндә барған махсус хәрби операцияға арналған шиғырҙарҙы уҡыу ҙа хуплана. Тимәк, конкурсанттар бөйөк еңеүҙең әһәмиәтен асырға, халҡыбыҙҙың бай тарихына ҡыҙыҡһыныу, данлы илебеҙ яҙмышы өсөн яуаплылыҡ, үткәне өсөн ғорурлыҡ тойғоһо уятырға тейеш. Шул йәһәттән ҡатнашыусылар тыуған ергә ҡарата һөйөү, ватанды һаҡлаусыларға ҡәҙер, хөрмәт тойғоһо тәрбиәләргә, илһөйәрлек, берҙәмлек, тоғролоҡ сифаттарын үҫтерергә һәм бөйөк ватан һуғышына арналған әҫәрҙәрҙе өйрәнеп, уларҙы пропагандаларға тейеш. Тулыраҡ мәғлүмәт менән бәйләнештә рух яҙыуы төркөмөндә таныша алаһығыҙ. Ошоноң менән бөгөнгө сығарылыш тамам. Хәйерле эш көндәре теләп, мин һеҙҙең менән хушлашам. Барлыҡ яңылыҡтарҙы һәм яҙмаларҙы беҙҙең социаль селтәрҙәрҙә ҡарай алаһығыҙ. Һау булығыҙ!